國際新聞來關心上新的消息，這是奧地利第二大城傳出校園的槍擊案，死亡人數有11個人。兇手初步調查，若親像是受到霸凌，伊佇犯案進前嘛捌留落來遺書。兇手的第一槍是伊入去學校這棟建築進前開的，隨去佇二樓至少兩間講是伊踮過教室大開殺戒。根據國際媒體報道，現場傳出差不多40聲的槍聲，規個過程差不多17分鐘。 Erwischt hat und im Krankenhaus liegt und das war ist für ihn ganz schwierig. Jetzt möchte ich nur für ihn da sein. 兇手捌佇遮讀冊，毋過無完成學業，初十早起到校園作案。受害者大部分是學校師生。國營媒體奧地利廣播集團表示，差不多30人受傷。警方初判伊是單獨行動，犯案動機猶咧調查。 Beim mutmaßlichen Täter handelt es sich um einen 21-jährigen Österreicher aus dem Bezirk Graz-Umgebung. Nach derzeitigem Kenntnisstand wurden bei der Tat zwei Schusswaffen verwendet, die am Tatort sichergestellt werden konnten. Diese Waffen werden nun kriminaltechnisch untersucht. Der mutmaßliche Täter dürfte die Waffen legal besessen haben. 這是奧地利戰後上嚴重的校園槍擊案。第二大城格拉茲市少年人關懷，社區居民點蠟燭致哀。奧地利政府宣布全國哀悼3日。 Hat sich nach derzeitigem Ermittlungsstand in einer Toilettenanlage suizidiert. 根據奧地利警方佮當地媒體報道，調查人員佇嫌犯厝內發現手寫遺書，向爸母告別，毋過無透露犯案動機。另外，閣發現仝款的電子文件，伊佇作案進前捌傳一段影片予媽媽，表示拍算到以前學校攻擊。影片傳出24分鐘了後，媽媽看著馬上報警，毋過伊已經佇教室內底開槍。佇無經過證實的報道當中指出，伊捌遭受霸凌，可能佇深深失衡的情形之下報復。公視新聞。溫玲報道。